Былатыан Ойуунускай аатынан Саха театра түөрт бөлөххө арахсан гастролга турунна. Илья Стручков салайааччылаах бөлөх Таатта улууһугар сылдьар. Бастакынан Былатыан Ойуунускай төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө спектакльлэрин көрдөрдүлэр. Саха театрын артыыстара бастакы күн Карл Чапик айымньытын Ийэ спектакли көрдөрдүлэр. Ийэ барахсан оҕолорун сүтэрэр аһыыта көрөөччүлэри долгутта. Оттон иккис күҥҥэ Былатыан Ойуунскай оҕоҕо баҕарбыт испиктээкилин сүрэхтээтилэр. Режиссер Руслан Тараховскай Былатыан Ойуунскай оҕоҕо аналлаах айымньыларын холбообута көрөөччүгэ сонун буолла. Манна Былатыан Ойуунскай оруолун Дмитрий Татаринов толордо. Дойдутугар кэлэн оонньообутум диэн хата төрөөбүт алааһыгар бараммыт алгыс ылан, онтон саҕалаатыбыт. Ол иһин миэхэ арыый ханаабар чэпчэки курдук. Кынан баран кини олоҕун олоҕо ыарахан этэ. Ол иһин ону оонньуурга ыарахан. Икки күн устата көрөөччү дохсун ытыһын тыаһа иһилиннэ. Аҕа уонна эдэр көлүөнэ артыыстар ол курдук табыллан оонньоотулар. Чахчы да театр алыптаах эйгэтин үөскэттилэр. Чөркөөх олохтоохторо биһиги олус астынныбыт, үөрдүбүт. Оҕолор кэлэн көрөннөр эмиэ үөрдүлэр, элбэххэ үөрэннилэр. Саха театра артыыстара биһиэхэ гастроллуу кэлэллэрэ олус үчүгэй, биһи күүтэбит. Урук-уруккаттан мин кыра оҕо эрдэхпиттэн көрөрбүн наһаа астынабын. Гастрол дойдубутугар дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас уонна Таатта улууһугар эрэл, итэҕэл, таптал сылыгар анаммыт уонна биллэн туран Былатыан Ойуунускай 130 сылынан буолар. Бөлөх улуус биир да нэһилиэгин көтүппэккэ биир ый устата сылдьар соруктаах. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.